doh ibotonami, berenami, pengantin. Marhite wilayah Tolu sektor Sebeduk, audison sekaligus mewakili PPTSB cabang Batam Timur. Alaniat kaulon nadenggan halahi BPH dan Boiro, jadi songon perwakilan Adipasahat Ma Tuau selaku koordinator wilayah sektor nadong di wilayah Tolu Sebeduk. Marhitei sahat do anggaran napinatupani PPTSB cabang Batam Timur. Sian hita doon tu kota Batam, sebaliknya sian kota Batam tu sektor-sektor na adong di cabang Batam Timuron. Jadi marhiti anggaranon upasa taima sondo ni upasa asa sititi masih gopa golang do pangarahutnya tung songonope na boy pinatupani PPSD cabang Batam Timur. Saya tu hatta manggohi pasuna. Pesan ni ketua do BPH tu berenami selamat menempuh hidup baru. Jadi tung sadia ponanon jelas do lai itu gorek-gorek na. Jadi songonima hatasian au mewakili dohot PPSD cabang Batam Timur. Mau lihat ya? Ya tu lai kudo itu mau lo hatan timaraku ando pehami. Alaon maka peribammu mau lobo itu jolo jalak kami pariban nami samula kami na saya nang rohana nang mula do perjolo. Alek ko jolo sikop bisun. Ya, omate